China, ¿te quedas? Mucho tiempo. Te reviento con mucho espero. Tomen fotos. A ver, ¿por qué? No veo. Eri, ¿vuelta sales ese vaso? Pero así como que, ¿cómo? Mira. No, es lo que yo sé. Tomar fotos. ¿Quieres? Ay, con el tuyo sí. A ver. Sí. Ahora con este. A ver, desde ya. Otra vez. No, aquí. Ahí está. ¿Ya? ¿Sí, no? Ahí está, hija. Este más. Vale, China. Eri, voltea para allá. Eri. Ahí está. Gracias, hija. ¿Te quieres que te ponga así para que te acá? Sí, a ver. ¿Puedo tocar el agua? Entonces, no. Yo sí. Ahí para nada. Mira, primero la tira en la orilla y luego ya. Bueno, quiere ver. No, ¿qué te sigue? Me cae. Te lo prometo que es la primera. Sí. Y así. ¿Con qué? Se va a calentar. ¿Sí qué? Se va a calentar. Ya está. Ayuda. No me puedo parar. ¿Eh? ¿Te puedo parar? No, ¿y se cae? ¿Puedes bajarte a nadar en bicicleta? Al rato viene por ti.